Banku Sentrál hahú prepara esbosu lei kona-ba protesaun konsumidór sira ne'ebé asesu ba servisu finanseiru. Kuarta ne'e, Banku Sentrál Timor-Leste servisu hamutuk ho Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Banku Dezenvolvimentu Aziátiku hahú prepara esbosu lei kona-ba protesaun konsumidór sira ne'ebé sei asesa ba servisu finanseira. Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, informa, daudaun ne'e evolusaun la'o maka'as iha mundu finanseira, tanba ne'e BCTL hamutuk ho parseiru sira hahú elabora esbosu lei ne'e ho objetivu atu asegura konsumidór sira iha rai-laran. Ke Banku Sentrál servisu hamutuk ho governu, liuliu MECAE, ho suporta husi Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, ka Asian Development Bank, prepara esbosu lei ida kona-ba protesaun konsumidores finanseira. Katak lei ne'e atu fó protesaun ba ita sira ne'ebé ke asesu ba servisu finanseiru, tantu husi banku no mós instituisaun finanseira sira seluk karik, kuadru legál ne'e atu fó protesaun mai ita, ita sira be atu sai kliente ne'e. Hodi nune'e se karik iha buat ruma ne'ebé ke liga ho ita-nia direitu, lei ne'e maka sei halo protesaun. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun C hateten, esbosu ba dekretu-lei ne'e importante, maibé sei iha konsultasaun públiku atu rona hanoin husi parte hotu antes esbosu ne'e haruka ba Parlamentu Nasionál. Ne'ebé partisipa iha konsultasaun ne'ebé mak Banku Sentrál halo, liuliu kona-ba proteje direitu de konsumidór sira. Ita haree ba lei, iha Parlamentu ita prodús tiha ona lei númeru 8/2016, ne'ebé mak ko'alia mós kona-ba protesaun konsumidór sira, maibé hakarak ka lakohi, iha lei ne'e rasik hatete katak husi governu, husi Banku Sentrál tenke kria tan dekretu-lei ida para atu bele haree ba sasán detalladus liu. Entaun ha'u hanoin katak konsultasaun ida-ne'e importante para atu rona mós hanoin husi parte hotu kedas. Saida mak ita presiza atu tau iha dekretu-lei ne'e laran. Tuir planu husi Banku Sentrál Timor-Leste, dentru fulan tolu nia laran esbosu lei ne'e bele finaliza no sei haruka ba Parlamentu Nasionál, tanba nesesidade ba esbosu lei ne'e urjente no importante. Elaborasaun esbosu lei ne'e opta padraun internasionál no adopta mós kontestu legál. Simão Ximenes, Octaviana Isidoro, GMN.